Hello guys, na naputay lang yung unit guys nga ma-release karong adlaw guys oh. Automatic 64V Nissan emblem. Guys oh. Ano to guys oh. Yahang ligid guys kay 15 na siya guys. 15 low profile. Mana itong tagiya si Ma'am Loida, taga Balambaan. Guys, so releasing ni siya guys, release ni siya karong adlaw guys. Guys, so ito guys. Ya ang rock fee ito kan. Yeah, so guys, tara na guys. Barator kita dire guys. Ailan jud magkaulaw og kuan guys. Ailan jud magkaulaw. Ingna lang jud ko ninyo kay barator kita dire. Di mo magmahay jud, oh. So. Okay so. Choose your color guys ha. Kung unsa ganahan yung color. Ikara. Oh, busy sila dire oh. Oh. Order oh. Saka na guys. Na ma-order na siya. Oh, napadari po ito sa. Order po na. Makuha ni siya, diri man ni siya nga listo. Kani. Pulihan na po ni siya glain rin. Guys oh. Busy kayo guys oh. Gwapo kayo itong bodybuilder ya. Taga-Asturias na itong bodybuilder. Oh, ano yung mga unit na guys oh. Bati patanawon guys oh, pero mahuman ni siya. Wow, magwapo na ni. Ano na siya guys. Kailan dyan magkaulaw guys. Sabot-sabot rita diri. Okay, bye bye. Thank you and subscribe guys, paliho guys, like and share guys.